Lupapula muwene ingeri kulometi. Ikulometi. Message yonga najisile yamile umutegereso wefe mudwela mapasana. Inga nasilile amakumala yaso yandetele. Yaleta nemuzi. Kulomati. Eri kulometi. Bilomo byefe byesipola kulomela kuku wako bidwela. Byomutu omulala. Akusubiza. Nabakoze quotation izi inganika yesaba Mugabe yazaganika ano ni nana ano ni nana. Akusubiza enganika yefwe oba bilomo byo Honorable Nathan Andala Mafabi. Ne kwalinda. Bali ndiye lini. Nabula lokutana. Yabalo balasi kwa ingolomba zibakubona. Ingolomba kumanya bategesi bana bashaka. Babibone sako biki. Ya nezinowa. Wabone lukalala niyo olukina. Ati maisha mimu kekwe kusabude kenayongera ko nyana kusobosa kubanga inganika byose zanadawe. Manyire ndi mudwe no following ile hona Nathan Andala Mafabi mabinga aganika ano kina kumbewo ni political rallies kubanga kuzamo buli wese aganika kigambo cyese munanga kinaka kisana kukibirira sise kitaasi. Bitama bilomo bikulu byene bikulu byene oba bikusanyusa kale ngeye natera kuganika. Hona Nathan Andala Mafabi by the way niyo no MP wa Budadiri West atenga niyo no chairman wa BCU wakimanyire ekyo. Bisigaleyo profile ende inabi. Niyo chairman we bana kyalo. Ati maisha mimu bigale byesazire nga aganika bikulu byene niyo bino kina. Abuya akubolera ati pawo omuntu yesizana otandikizaga kukwembaka enzu ng'agitandikira ku busolya dda. Atenga kyo bananga kakisoboka. Wakitegeera. Kwenye watandika kukwembaka enzu ng'otandikira ku ng'agita. Otandikira hasi nonine. Ekyo nakibona. Bati pawo omuntu wese banyala bawe kafukubaya. Ingembusi yamulema dda. Kuni kutandika kubona kumbusi. Ingaya tandikira kumbusi. Ingaya mire mobula yikumanya otumuntu ikinanya asubusa kuba yena. Ikafu. Samfana wauli ebitu bye. Inda malalo mati. Iwe umukasusa alo omwana. Waleka kumununisa. Koliko ni mwana da. Wakitegere. Mai bakagana kununisa uli. Wasala omwana. Kogena kununisa. Kogena kununisa. Oko bako ni mwana da. Ingakawe songa yose mutikuliko ni mai banize songa. Alo banize songa. Na alo banokina bano bachakazi. Basile. Basile. Osala omwana odumbirewo kukuwo. Ekyo nakifuni. Wakifunire. Obako oliko naye. Abuya akubolera ati magoba magali gakola ki? Giita. Ira kukikusana. Kitogula sinje 15. Banofuna ku mitwalo bikunga. Ogana ofuna ku mitwalo jibiri kungaji. Oba olukwibwa mu na Uganda. Atenga abantu bali. Age bosi. Ingosaba mukono kudi. Bidi byesuza kudya. Bango likuni chesu otereko. Kubiryo. Kubidi byesuza kudya. Chetereko ngaji. Osaba gumoza kudya. Bakulangire ku mukolo. Uwe zichupa za soda onokubitana na bia no manyirese bamubikire. Nenga ku mukolo gwe kino kikutamwa akabasinga 10 kuyeda ko omuntu okolera mukoloda. Kawa contribution yadi. Yongera. Okaganikizaga kuwangula da. Wawulire. Niwo bulaganika mazima. Wakitegere. Ewona Nathan Andala Mafabi. Indamala akulomera ati okisaga mezi gemunyingo ngefule kikola ki? Ngechikutonya. Ngefule chikutonya da. Loma saba lwene loma. Obona nza amugoka nirota achalere efule kukuba. Bale betusaka kala muzu mwisa. Leka ninacho dime mwibumbuzo kale chikowe. Otakunzu, otichalero ngisagagaza kwisagika muki. Chikowe. Kiri kiba chikobye. Bulira. Nyenye rugisobenyere mu kisala. Oni bitu bigabe chikumanya. Indi amala akulumira kusambo ye babana bekana. Mati umwana omukana ugwatire bubi keswazada. Aswaza bazade bewe. So kutanira akakumba kaku. Akakumbanya bukana bukuna aze no ninene. Ingagwatire bubi. Umukana weka alikwiswaza aswaza baba we. Na mawe. Otyo. Muri muko mukola bulaida. Bafunye. Amala aloma ati inga kwabele kwigatira adwena kugenda lugendo luleyi. Kwekolenga liduli. Aha. When you walk together you go very far. Olikufuna, are you getting me? Indi amala akulomera ati inga mberi waza bwa yakutu waisa zikafu z'omuntu gulayo otemu neyijendagiremo luna kunyalwasho dwe n'omutagolo ati woko kisobola kwaisa zikafu zeseda winyukaniyo nawe oba wayaisa wafunire ekyo. Nafune nzongereyo kubona ebiringa bibiri lwebude. Indamala aloma ati ng'omuzadde nga wabeera odyakana baana bowo ng'omuzadde baana bowo bukina balizowa badyakana ebifo byesi baamiramu wakitegeere badyakana e community omwana nga wabeera omudyakana kumudyakana otyena otereze kumudyakana like omulyango wazosere baana bagali oganako mudwena kusinga ogundi wakitegeere kira kyosi ukiwa ogundi omulala paawo ate no naye ng'azowere niye afune bukulu naye akikola baatu byesaza kufuga. Abati zisambo zimbi zesi baana boogesanga bali mu baatu kaziba zinebeda zizina omuzadde isambo embi yesu omwana wogesere mu baatu izina omuzadde keyo zina omwana da leko omuzadde omwene ogimutamu. Ndowooza wakiwulire mati nga wabeere niziku zidambi niligo kyeriba lidambi nga wadekere ekyo kituufu. Naye nga wabeere ni ziku zinga niligo kyerizidowa mumaiga bati omuntu ulemerere kulabirira hanga wewe kasana nikufuna akaba wa LC wano ddala. Ebo ne bugambo bwese atera kuzanga aganika ikiba kompayiringira bundi bukyeza bukina bukyeza bwezi ndowooza mwabuulire ndi nabaleetere ogundi ewiki iki nandi ke kompayiringe ndi lukwirako ndi kabaleetere ogundi. Kwasima.